جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطرب نفس له طاعة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Мунда олтургъан имамланы барыны да жагьил инсанны алдына чыгъып сёйлемеге тюшдю, гечип къояр, багъышлап къояр, иншааллагь. Аллагьу Таала бу мажлисибизни берекетли, рагьмулу этсин, я Аллагь. Мундан чыгъып тозулгъандан сонггъу алгъан абатларыбызны гьар бир гюнагьлардан сакъланагъанлардан этсин, я Аллагь. Мунда жыйылмагъыбызны себеби, барыбыз да билебиз, шо учун гелгенбиз, хас бизин бийибиз Мугьаммад пайхаммар алайгьиссалату вассаламны абурлап, сююп, шону гьюрметинден жыйылгъанбыз. Назмуларда айтылды кёп пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьакъында, муъжизатларын эсгерди. Шо муъжизатлагъа байлавлу бир эсиме гелген бир-эки зат айтып къояйым. Бизин пайхаммар алайгьиссалату вассалам ахырынчы пайхаммар буса да, дагъы ондан сонг къыямат гюн болгъунча пайхаммар, элчи йиберилмей буса да, амма бизин пайхаммарыбыз инг де сыйлы элчилени, пайхаммарланы Аллагь янында шолай абурлу къулу. Аллагьу Таала бизин пайхаммарны алайгьиссалату вассаламны Адам пайхаммардан башлап, арада нечесе минг пайхаммарлар гетген буса, болгъан буса, шолагъа болгъан чагъы караматлар, муъжизатлар, пайхаммарлагъа болгъанларына муъжизат деп айтылына. Барын да бирерлетип эсгерип йиберсек, 63 йыл яшагъан бизин пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, 40 йылында пайхаммарлыкъ берилип, 23 йылны узагъына гёрсетилинген муъжизатлары алда гетген пайхаммарны муъжизатларын къуршагъан, кёбюсю, барын да десе де ярайгъан кюйде. Масала учун, Адам пайхаммарны алсакъ, Аллагьу Таала Адам пайхаммаргъа малайиклени сужда этдирген. Сужда этген, шону булан битген, уьзюлген. Бизин пайхаммаргъа буса Аллагьу Таала биринчи оьзю салават салып, малайиклени де салават салдырып, къыямат гюн болгъунча муъмин-муслимлеге барына да буюргъан, уьзюлмейген кюйде пайхаммаргъа алайгьиссалату вассаламгъа салават салыгъыз деп айтып. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны аты эшитилинген заманда бизин борчубуз пайхаммаргъа салават салмакъ. Инг де къызгъанч адам ол адамдыр, пайхаммарны аты эсгерилген заманда салават салмайгъан адам. Оьзю пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолайды. Жабрайыл малайик дуа этген: «Гьей пайхаммар, сени атынг эсгерилген заманда сагъа салават салмагъан адам بعد، شقي, арек болсун, эксик болсун, амин деп айт», — деп пайхаммаргъа амин деп айтдыргъан. Шонча да шолай зат пайхаммаргъа алайгьиссалату вассаламгъа салават салмакъ. Масала учун, Сулайман пайхаммарны алайыкъ. Сулайман пайхаммаргъа Аллагьу Таала ригьни, елни гючюн берген, муъжизат этип, шону булан бир айлыкъ ёлну ала болгъан. Бизин пайхаммаргъа буса Аллагьу Таала буракъны берген, гёз гёреген чагъы авлакъгъа аягъын, бутун салып, абат алып, шонча мезгилни алып болагъан кюйде. Сулайман пайхаммаргъа мюлк берген Аллагьу Таала ер юзюндеги. Бизин пайхаммаргъа буса Аллагьу Таала ер юзюню хазналарыны ачгъычларын берген. Исмаил пайхаммарны алсакъ, оьзю яш заманда атасы Ибрагьим пайхаммар алайгьимассалам Шону соймагъа урунуп, Аллагьу Тааланы буйругъу булан къурбан гюн бойнуна бичакъ салгъанда Исмаил пайхаммар сабурлукъ гелтирип, союлмай къалгъан. Бизин пайхаммар буса Аллагьу Таала тёшюн ярып, юрегин чыгъарып тазалагъандыр. Ай, къыйышывлу муъжизатлар геле бизин пайхаммаргъа алайгьиссалату вассаламгъа. Муса пайхаммарны гьасасындан муъжизат чыкъгъан. Бизин пайхаммаргъа буса Аллагьу Таала межитде олтургъан чагъы асгьабалар бары да эшитеген кюйде, терекни тюбюнден къалгъан тёнгек йылайгъан тавушун эшитип, шолай муъжизат болгъан. Иса пайхаммар Аллагьны изнусу булан аврувланы сав эте болгъан. Бизин пайхаммар алайгьиссалату вассалам Хайбар къазаватда, Угьуд къазаватда Къатадат асгьабаны, Али асгьабаны тюкюрюгю булан гёзлерин сав этген. Мен сени абурунгну, ерингни гётердим деп айта. Бизин пайхаммаргъа буса Аллагьу Таала олай нечесе къаба къавсайни деп айта, Миъраж гече аршдан оьтюп, кёклени, етти къат кёкню оьтюп, аршгъа етишген. Ай, шолай Аллагьу Таала ахырынчы йиберсе де бизин пайхаммарны алайгьиссалату вассаламны алда гетген пайхаммарлагъа имам этип, алда гетген пайхаммарлар гёрсетген муъжизатлагъа къыйышывлу, дагъы да артыкъ да этип муъжизатлар берип сыйлагъан. Бизге Аллагьу Таала рази болсун. Аллагьгъа гьар бир макътавлар болсун, бизин шолай пайхаммарны умметинден этген. «كنتم خير أمة أخرجت للناس», — деп айта Аллагьу Таала. Ахырынчы уммет бусакъ да, Аллагьу Таала бизин инг де сыйлы умметлерден этген. Аллагьгъа гьар бир макътавлар болсун. Шунда жыйылгъанда йимик пайхаммар булан бирче женнетлерде жыйылмагъа бизге Аллагь насип этсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. Аллагьу акбар.